Lig pom, los nram no, los nram no, los daws nram no. No peb tuaj tua tshuaj na, nroj tsis tau loj na tab sis mas peb muaj ntsis ntxhab na. No na, rau kheej puag pem no. Tshav ntuj kub tshaj plaws, kuv tuaj tua tag ces me nyuam ho los hloov, ib leeg hloov ib leeg tua ib pliag na. Peb kev ua noj haus ces peb raug raug tshuaj li no na. Peb raug raug tshuaj no na, pa tshuaj mas ncho pa lug xwb. Kuv twb tua puag pem luag no, puag pem luag, puag pem luag teb no, sab no los mus no lawm. Ces me nyuam ho tuaj hloov na, me nyuam tuaj hloov me nyuam ho tua na. Ob tug yog kuv ob tug me tub. Ob tug tim no yog tus ntxhais tus vauv li. Peb twb tua peb li tag ces hnub no ho tua tus ntxhais thiab tus vauv li na. Tshuaj loj hlob, lawv pa tshuaj mas ncho pa lug li no xwb na. Peb raug raug tshuaj peb ces ua liaj ua teb no ces raug raug tshuaj no ces tsis ntev ces ntshe yuav mus nrhiav niam nrhiav txiv tshiab lauj. Yus neej txom nyem ces tsis paub ua dab tsi ces kev ua noj haus li no xwb ces ntshe ua rau tej laus hais ntshe tsis ntev yus siav yus luv luv lauj, siav yus tsis ntev na, tab sis mas yus tsis pom qab khwv noj khwv haus ces tsuas yog khwv daim liaj daim teb no xwb ces kav tsawg hnub los nyob tsawg hnub, kav tsawg hli los nyob tsawg hli na. Tej toj roob hauv pes no zoo nkauj kawg. Sab tim no lawv ua teb tag, sab tim qhov ntsoov ntsuab xiab tim no yog lawv cov hav yam na. Sab ntawm lub tsev xiav no yog lawv cov txiv txhais na. Qhov ntawm cov txiv txhais sab tom no no kuj yog hav txiv thiab tab sis yog tseem me me na. Peb lub zos nyob puag tim qhov teb muaj ntsis daj saum toj no los rau ncaj thaiv lub roob no na. Lawv kuj muaj peb yij kwv tij neej tsa nyob ntawm no thiab. Peb puas pom lawv cov tsev ntawm lub tsob ntoo no? Thaij no nej saib xwb na, ib chim peb ua tag li cas mas rov qab thaij nej dua na. Nej nyob teb chaws Amelikas tej zaum nej yuav tsis tau tiv tej nroj tej tsuag thiab tsis tau tiv tej tshav ntuj kub no cov niam tais thiab cov yawm txiv. Nej pom li no, nej puas nco txog lub neej toj siab thaum nej nyob teb chaws Nplog es kev ua noj haus li no? Me nqeeb me taub, tej me pos liab no na, tej tsob pos no ntxim qab kawg no na. Thaum ub ces yus mus ua liaj ua teb yus niam yus txiv coj yus mus ces yus me nyuam yaus ces yus mus dam cov pos qaub no na, coj los mos ntses noj na. Li no xwb os, sib ntsib dua nawb.